Mae'n gwrs dwi wedi canlynwaith o'r blaen yn y Saesneg, ond oedd yn gyfle dwi'n credu gyda Theatr Genedlaethol a Sherman Cymru, achos mae'n gwrs dyn ni'n rhannu rhwng Living Pictures a Theatr Gen a Sherman Cymru i ddarganfod cyfarwyddwyr newydd y dyfodol ac i hyrwyddo enwau newydd a ffyrdd newydd o weithio. Ac felly, aethon ni ati i gyfweld â nifer o bobl ac y safon yn uchel. Dyn ni'n gweithio nawr ers mis Medi, ac dyn ni'n gweithio tuag at llwyfannu tair drama newydd gan Meic Povey, Branwen Davies a Caryl Lewis. Trwy gydol y flwyddyn wedyn, dyn ni'n cwrdd â unwaith y mis. Mae eitha intens, chi'n gwybod, a dyn ni'n gofyn ei penwthnos gyda'n gilydd a tair wythnos llawn ystod y cyfnod. Ac dyn ni'n gweithio fel pobl Marc Rees, mae'n dod mewn i siarad am safle, a chi'n bod gweithio gyda safle arbennig. Mae Sasha Wares, oedd yn gyn associate yn Royal Court, yn dod lawr i siarad am ei gwaith hi ar awdur Mike Bartlett. Mae Steve Waters newydd fod gyda ni yn siarad am ei waith hi, oedd yn lyfr The Secret Life of Plays. Mae Sian Summers yn mynd i drafod Gwenyn Parry. Ac felly mae'r holl gyfleuon yma mewn ffordd yn gyfle iddyn nhw ddeall pa fath o gyfarwyddwr ydw i, pa fath o waith dwi eisiau creu, a beth yw gwir ystyr y gair ysgrifennu newydd. Beth sy'n braf yw gallu, chi'n gwybod, gwahodd awduron ifanc mewn i'r broses hefyd, achos yn ystod yr wythnos y cyflwyno dramau, mi fydd na weithdai sgrifennu newydd yn ymlaen yn yr adeilad yr un pryd. Ac felly, fydd cyfle i ni ddatblygu'r awduron ymhellach. Felly, mae nhw'n cael gwahoddiad mewn i'r cyrsiau gyda ni. Mae cyfarwyddwyr wedyn yn gallu cyfarwyddo darnau o Beckett, darnau o Gwendyn Parry gyda actorion, felly mae actorion yn buddio hefyd. Mae'n hyfryd bod yr awdur, yr actor a'r cyfarwyddwr yn yr un stafell. Mae rhyw dimlad creadigol iawn am hwnna, a sgyrsiau difyr yn dod mas o hwnna. Ac yn aml iawn, prosiectau newydd yn cael eu cychwyn o sefyllfaoedd fel yna. Dwi'n gobeithio bydd pump llais hollol gwahanol gobeithio'n dod allan o'r broses yn mis Medi.